Мӗн илӗртет хальхи ҫамрӑксене? Компьютер ҫеҫ мар иккен. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Владимир Синяев режиссер «Лесом» ятлӑ камит ӳкернӗ. Нумаях пулмасть унӑн презентацийӗ иртрӗ. Хулари пурнӑҫ кичем те тунсӑх. Мӗн тумалла? Лида нумай шутласа тӑмасӑр Емельян Пугачев тапхӑрӗнче пытарнӑ мула шырас пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫырса пӗлтерет. Кӗске вӑхӑтра ҫичӗ ҫамрӑкран ушкӑн пухӑнать. Яш-кӗрӗм Пӑрачкав районне тухса каять. Вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ, анчах пурне те пурнӑҫра хӑйне тупас килни пӗрлештерет. Фильмри ӗҫ-пуҫ Шадри хӑялӗ ҫумӗнчи вӑрманта пулса иртет. Унччен пӗр-пӗрне пачах та палламан яш-кӗрӗм часах туслашать, тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерет. Вӗҫӗнче вара кашни хӑйне валли тӗрлӗ мул тупать. Пурлӑх мар паллах, пурнӑҫри тивӗҫе туйса илет. Чылайӑшӗ яла пурӑнма куҫса каять. Хотелось, чтобы молодые люди... Ҫамрӑксене гаджетсемпе телефонсенчен пӑрӑнтарас килет. Ытларах ҫутҫанталӑка илӗртес, ҫывӑхлатас килет вӗсене. Унта кашниех хӑйӗншӗн усӑллӑ ӗҫ тупма, ытларах вӑй илме пултарать. Фильмри сӑнарсене Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи вырӑс халӑх театрӗн артисчӗсем калӑплаҫҫӗ. Ҫамрӑксем кинофильм сценарине те ҫырса пулӑшнӑ. Пӗтӗмпе картинӑра 100 ытла ҫын ӳкерӗннӗ. Режиссер камитӑн иккӗмӗш пайне те кӑларас тӗллевлӗ. Халӗ вара кӑсӑклӑ фильма шкул ачисемпе студентсене кӑтартас шухӑшлӑ. Малтанах ӑна вӗрентекенсем хак пачӗҫ. Паянхи фильм мана килӗшрӗ. Хулара пурӑнакан ҫамрӑксем, пӗр-пӗринпе сахал хутшӑнакан ачасем хӑйне май интерес тупса ялти пурнӑҫпа паллашса темелле ӗнтӗ, пӗр-пӗринпе туслашса, туслашса кайрӗҫ вӗсем ӗнтӗ. Ялти пурнӑҫ ан тӗплентӗр тесессӗн, яла хӑшӗсем ялти пурнӑҫпа интересленсе яла куҫса кайни те тем хак хальхи вӑхӑтра. Ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентме пултарать ку фильм. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Игорь Зверев.